DCC wa Buuri Agaiti ni arombete mbeu mbithi ntere gutiga kwirigaira rugai rwa aciari bao, indi baciume na gwicwira utonga na into biao bongwa. DCC uju ariuga bo ni untu bwa magamba ja miunda ja antu ba nja imwe ntere iu jaria akuuga ni jongerekete bunene. Kelvin Kimathi ni agutwa cio nkuruki. Undi ntitikano cia miunda cietekire mono ntere mwanya mwanya Buuri atiati kaa na nyuma ya ikuu bia aciari buu, riu munini wa County Commissioner Buuri East Josephine Njenga naikite werune mitaratara mwanya mwanya iria ibati kuthiatirwa kiri kuthiata ithaka bii kiwatho nkuruki ya ntitikano maturene. Wakati mzazi amekufa na mnabaki na ile title ikiwa hamjastaki kifo, hiyo ni chanzo cha mzozo. Ningeshauri kama mzazi amekufa na ameweza kuacha title, muweze kustaki kifo kupitia kotini, na wakati mtaweza kustaki, kila mtu atabaki na sehemu yake, na hiyo itazuia migogoro na mafarakano kwa jamii. Na bunge bwetumi mataro yawe kiri ana ya bao baria bacukumitie ndene mono kiri ndwaa ii cia miunda nyuma ya ikuu bia aciari bo kaitene kau. Ibo ciumia bicura bio baibongwa ni kenda bakarira ndwaa ya iji buru ndurirone cio nyumene. Na jambo la pili ningesema kuhusu urithi ni kuwa shamba haitoshi. Kama mumerithi shamba na umeona haitoshi, nyinyi watoto mmebaki, ndio mnafaa mfanye bidii, muone vile mtatafuta shamba. Shamba haiongezeki, lakini watoto huongezeka. Inaweza kuwa hiyo enzi eka 5 ingetosha familia, lakini enzi hii eka 5 iwe iko kidogo. Kwa hivyo shamba haiongezeki, watoto ndio wanaongezeka. Watoto vile wazazi wao walitafuta mali, na wao wajitwike mzigo wa kuanza hiyo tabia ya kusave na kuinvest kwa kununua mashamba. Ndio na wao watapata kitu ya kuachia wazazi, watoto wao. Na DCC uyu akwaracia yau ndiria akwamukaria title deed ya munda yumwe obisine we, juria jutwire ntitikano atiati ka mwekuru umwe na sister o kanisa ya Saint Therese uria i murungamiri munene o cibitari e Kirua Mission. Mami bau bo twendete bona share kenda bomba kwona uria bagatethia nabo baria bari minors by then. Na tontu bonthe ibarakuri na bantu babanene, nkuuga batwi aba sister, twina, at least we are happy. Objective yetu ni aeremete ati munda juria jwatigwe njara cia antu kenda, 10, thaa iji at least wi ki family, na au angi family be free kuthithwa bakenda. Nandi baria twai tukuma njarene cietu, tuminenkanira kiri ofisi ya DCC, yabo ba custodians bwa ba land properties ni Kenya, na au angi tunawatakia mema. Nkiripotera Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi. Gikundi kimwe kia amenyeri riera kiria kiithiritwe gikianda miti gucokaniria mwitu jwa Imenti muthenya jwa narua ni kiambiritie mubango jungi jwa kuanda miti miciine yao. Bariuga kiri mubango juu barianda miti ta ya mivokando iria bakuuga ikabaguna bunene. Bariuga miti ingi iria bakwenda kuanda micii yao ta njira ya kumenyera riera ni miti ya miuru, ta buria tu Muthuri Muriuki agutariria. Gikundi kimwe kiria kimenyaira mwitu jwa Imenti Forest na njira ya kurima kuma kianda miti, nandi ni baciumiritie na kwambia murandi jungi jumweru jwa kwanda mivokandu, mikandi na miti ingi nji ciao, iri njira imwe ya kwongera gicunci kia mwitu ja ndene ya Miru. Nontu inya twaanda miti mwitune, tukeerwa itumire mitune na itigwe, nontu mwitu ijwa thirikari na baatwi. Nandi twijite ku launch kana kwambiria project ingi e bata mono, e kwanda miti miundene yetu na amemba baria tukwanda abo miti mwitune. Kenda muntu aanda muti kwawe nja. Miti ambayo inawapatia manufaa. Kwa mfano leo tunawapatia miti ya Hass avocado, pia tuko na macadamia, pia tumeweza kuwapatia miti kama Grevillea robusta, pia na Meru oak. Hizi miti ziko na manufaa kadha wa kadha. Kwa mfano, ukichukua miti kama Hass avocado, Pale mkulima akiweza panda na aitunze ile miti, anaweza fanikiwa sana kwa kupata zile fruits, aweze kuuza, pia apate lishe, kulisha watoto wake in terms of nutrition value. Na ikwija, nkaromba mutongeria umwe wa Kithoka Beat eje ajukie miti yao, na fomu iji nio bukoju. Twina ingi nayo tukwaa arimi betu mikandamia na kinya avocado, nontu itukwenda bethirwe baina miti na bethirwe baina into bia kuria. Nandi iromba ni ki thirikari ithwe ikibategera mono na kinya kubatetheria nikenda bomenya kumenyera riera nkuruki. Na itukwenda kwira antu babaingi, na inya president wetu, nontu natumiririe mantu ja kwanda 5 billion trees, batwi turi au, na itukumuromba eje ariunge Meru. Hapa Imenti Forest, tuande nawe miti. Na inya ngavana wetu, itukwigua ina project, neje ki Mefecap. Na riria twaandite miti iu, ja riria kwara, nontu ikurarite igiita riraja, iturona biakuria bia ng'ombe, na kinya ituraona matunda, aana betu bakaria, na kinya tugaikia thokone. Na kutilia maanani upanzi wa miti na kutunza misitu yao. Kwa kuwa ukitunza msitu leo, unatunzia kizazi ambayo inakuja, si watu wenye wako leo. Nkiripotera Uru TV, mbita Muthuri Muriuki.